yichikene na mantu jamaingi, amwe na kwithira iri na uriithi bwa nyuma mono, ukiri na kinya wendani. Indi buu tibu buri. Nteere cia Mwerondo, Maliacharo na Mweronkoro, na kungi gukwingi ni nthi, nikuo batikwona wia bwa atongoria baria baringire kura. Thina iria mbonete guntu kuu ni ya rui na barabara. Na kura naringire ithirite, itite kuthiria gipindi thaa ii, kura iu nkamiringa kinya ringi, lakini kura ndaringire mbere utibwentethia. Nontu ndaringite nkirwa nkatethua, twatethua na rui, nontu ti ninka ndenda utethua, ni antu bonthe benda utethua, na tutethua na barabara. Na kuringana nabo, ni aka baulanire. Kuu itwakarire aka twaterwe piu. Inya juzi juzi turari a maandamano aa, tukiuga thirikari no ya county ka inya ya national government yaumba kuigua kiriro kietu yatutethia, lakini tutona ututethia batwi. Rui ni thina na kinya rwonora mbia no ikwendeka. Barabara kinya cio itiwitirika. Batwi kuu barabara iciaire thina. Barabara o iria twethire ituri kuu nocio twitaa, ciina maia, mikwa na kila kitu. Kuu kuuma turathurana batwi 1963 uti muntu twona ututethia kuu. Antu aa ni kwari na tap, antu aria antu betaa utaa rui, indi thaa ii ni manjo, na nindi antu ka bawita kilomita kathumba kenda bomba kwona rui. No tue, rui ruu kuma rui kuura babu ibukuria thina ikona. Ai, reka. Ntikwira, reka kuuria, ukona tukari uwe. Murungu aria ntuku tomba kuria nyumba ntuku inya. Butona ruu. Ii, nguo iti imwe. Akari ba nteere ii ni bawikwa yaka bateaniritwe ni thirikari, nontu kinya nyuma yabo kwirutanira na kuringa kura na wingi ukui miaka 5 ithiri, bo batwire thinene inene ya wacha rui, amwe na kwithira barabara itiwitirika. Na kuringana nabo, atongoria boona wa kura cia kwiriria na nyuma ya buu, bakaulwa nibo. Batwi thina iria twi nayo ni ya rui. Na meakethia kwi wa twitura thaa 12, twaeta kuuria rui, indi twaeta tu, twaeta o tu na barabara o uu, ona twarwithirira na tukoona inya wea bwaruo, twarona tukaana inya thaa 12 cia oro. Amwe na kwithira barabara yuyu ri nkomongo, ni twichumirie na kwinaina mantu aria kwendairua rui, indi muntu uria wendakia rui ruu aritwira rwaingirwe nkuruki ya miaka 4 ithiri. Rui ruu rwaurire kuuma miaka 5 ithiri mwanka thaa ii, kuuma rwanda indi kwinama, rui ruonthe irwaurire na guti rwitona, batwi tunyaa kuuma gwita Imenti Lolera. Lolera. Lolera na ithima biri bia rui, na angi nanga kuuma Thona na utukumite ndene na mbau ciinji. Antu baa bonthe bari na kiriro baumbe kwithira bagicokerua rui, nontu ti bonthe bakumba kuciikira micii yoo, na kinya baria bekirite ndui itithera ciikuo rionthe indi iciura. Muntu akeya thaa ii akwinjira rui, abwikira rui. Ndio, baba. Ate wigua. Nende, ende au ni Ngai nwe ntuma ngui, kamura kiria kwenda kionthe munenkere, na moko na mauru. Bionthe ndigekuraga nkari uu. Rui rwa kurua kana kinya rwa kunyua ni kiroto kinene kiri antu baa baitika. Gwatanira na uni Phineas Imana, ntuku ya ruu nkuliungie nteere ii na ara barumiri ni thina cia mpara na rui.